Hais nyob zoo os, hnub no ces yuav rov qab los mus saib tsev no na. Tuaj tau ob peb hlis no tsis tau los mus saib tsev ces wb tuaj ua ib lub niag taj laj rau pem no ces ib qho deb tsawv thiab ces hnub no tias yuav mus saib tsev no ces kaw taj laj yuav mus saib tsev na. Es kuv yuav coj tag nrho peb cov phooj ywg hauv no nrog wb mus seb wb ho mus deb mus li cas os. No na, wb ces los tsev los saib xyuas tsev no ces twb los yuav txog na. Deb kawg li, los tau 3 xuab moos os. Los tau 3 xuab moos no na. Tim tam sim no tim no ces snow yaj tas ces pom nyom ntsuab xiab li no rau tej hav zoov no xwb na. Nkees tshaj plaws, zaum peb plaub xuab moos no mas sab tshaj plaws li. No ces wb los txog wb tsev na, los saib tsev no ces los txog tsev lawm, los tau kiag 4 xuab moos tawm no, 4 xuab moos 30 no. Ces wb les kiag ncaj qha mus rau ntawm wb lub tsev na. Pais tau tsawg hlis ne? Wb pais tau ib hlis ntau, yuav luag ob hlis no mas los saib tsev ib lwm, pais ib hlis ntau tej mam los saib tsev ib lwm xwb. Pais puag thaum ntuj qhuav qhuav, tam sim no los hav nyom los ntsuab xiab, ntoo los ntsuab xiab lawm. Tshuav cov niag me nyuam nyob hauv tsev kawm ntawv xwb na. Ob niag laus ces khwb tag kev li os. Ces ntawm thaj tsam peb nyob ces zoo li no na. Ob niag nyob hauv tsev os. Saib suav them xwb. Ces los sab tim no ces lub tsev na. Tsev tsheb no.